बायबसं लामसाखौ tinini koglamo जों फरेस्टार tei forest guard exam ni bagui kokborok grammar series koglam 5 chenglanai o koglam 5 o जों chenglainai kok khosor mungno tui koglam khwlainai kok khosor mung faide hingke जों nailainai kok khosor mungni khe kuno sutra rok kwrwi grammar ni hai omokhai porijaknai se mukhosth khai porijaknai hingke morono khai norok mukhosth khaima porinai bayapsang omono khai norok muitu khai ma tonnai adi chung nailaino tini 1 number tamtong 1 number tongo omor kwra kuk bisma phasingnai omono tamhin yasku thaitam yasku thaitam no tamhin hingke omor kwra kuk bisma phasingnai no yasku thaitam tongo bura rakha hingke omor rakha hingke tongo achukgui tong hangkai tamung bisma gongui tongo hingkai yasku bai bokhorok yasku kainui bokhorok kaisa hingkai thaitam khata ambagai yasku thaitam hino 2 number tongo ajoidrop ni simi thuyasak hingke langma tongsak 3 number khai amani bodola ama matoi apsakwlui no badal ranai kumajuk aphani kusung khra bukhra rok hero जों kaka no eyamno khra oro bukhra mane oro bu mane bini oita ba buini bini khra mane bini kaka hingkai जों o khra wngkha aphani je kusu rokman no khra hino जों next nailaino 6 number tongo angkhrani hikjuk hingkai angkhirijuk mane kaki no kaki hingkai chini kokborok bai tamhin kaki no जों angkhirijuk ba hayakabo khirijuk abo haita khra khirijuk khra khiri abo haita kaka kaki 7 number tamtong ayang buya uyang buya hingkai tam ayang buya uyang buya no tamhin koni kwcharo klai tongnai rok no ayang buya uyang buya omo star mark rijak omo hairok exam o phaiphai o nainai di norok muitu tondi 8 number tongo waisa ok tuikhe tei ok tuiya waisa ok tuikha hingkai tei ok tuiya no tam manui no hin ayaka bobono hin thalik banji omo bukhai 2 star omo belai kheno tet rogo ayakabo competitive exam o mo kwbang kuk phaio ambugai no 2 star mark omono norok muitu kaham khai tondi waisa ok tuikhe tei ok tuiya thalik banji thalik rok waisa thaiga hingke thaiba tei thaiya hambagai no waisa ok tuikhe tei ok tuiya 9 number tongo ulo achainai hingke kusu 10 number tongo wanjui rok hai hama rohoriyai kok sanai omkha wanjuk katani wanjuk rok haikaioi hama horiyawi kok sanai no khai wanjuk katani next nailainai ereng thangui phunukma ereng thangui mane chengra abo hai kuno bini go ereng phunukmani thangmasi ereng kabui phunukma kapmasi ereng thwngui phunukma thwngmasi ereng chawui phunukma chamasi ereng thuwui phunukma thumasi jekono ereng samung khaimano hino जों masi chawui phunukma thuwui phunukma kharui phunukma kharmasi abo haita himui phunukma hingke himasi behai masi wngkha je ereng kholai samung tangmanma hino masi ereng bui phunukma hingke bumasi abo hairokta ereng tangui phunukma tangmasi ereng muni phunukma hingke munimasi abo kwbangma jotono abo je ereng samung tangmano hino abo masi theboi koksa jaihok next nailainai next tongo ungkologo buini mungoi kok sanai buino sejanai wak no ada charima tuk hingkai wahatwk wak ada rima manui hingkai wak rungkhung omorok abo bakhuk sini tongo wak ripono wak rungkhung abo muitu tondi omorok bo phaio kwbangma swrwngui khao chopjak elem kwrwng mane pondit abo hairokta sijak 20 number tamtong kok sapuru
Bukungtui hama rohor kungnai hingkai kungkolok hingke bono khai kok saburo besibagno bukungtui ham honai rok tongo aboni kok sanai rok bo borok no khai kungkolok hingjago. Kaijaknai chwla no chubanai aya abo jotono sai manbaio. 22 number naidi kaijaknai bwrui no chubanai aya juk. 23 number khai kamini bubagwra hingkai chokdiri kamini bubagwra kamini jotui khe bono bubagwra abo chokdiri. Chokdiri bai no chwng bichar khaijalaio bini siddhanto bai no cholio bini upodesh bai no cholio agio tabuk bo cholio kaisa kaisa kami o hingkai agi rok khe teibo abo cholio ang bagui no bono kamini bubagwra hinui hingjago. Bubagwra rok bo phaikha hingkai borok no swkang ma wngfaio amphai. Tei kaisa naidi kwpatui kwlaima raja ni higjuk hingkai isi rwjuk mane raja ni puila swkang je kaijakmani bihig raja ni to 2-3 jon phano tongoi mano amtwui hai puila je kaijakmani bihig no hino isi rwjuk. 25 number naidi kaham hamya uansukna rwngjaya pono bo kaham bo sio uansukna rwngya hamya uansukna rwya aboni ongkha susung borok abo kaisa. Next narini pore next 26 number khawa kok toni manya borok kha klai. 27 number khai kok sataya kung suchai tongnai kung sisi khumno solnai mui khumu khorogo buljaknai ri ba gori khoroksani samung yasak songnai yakchu assistant hai koba English bai khe assistant vice mane yakchu. Next nalinai 31 number khwnana hamya kok khwnathokya khlai manthokya samung khlaithokya chobao buino mechannai kwplai chobao buini yago chennai kechen chwla buya bwrui buya gurman amorok important naitoni rok. Next nailai no 36 number chango borma pharasari abo khe option A o tongo changri B o tongo chanduk C o tongo pudiri D o tongo sakani kaisa phunukya. Bayapsang hingkhe omono khai norok comment khai sachidi bo answer wngna omoni hingkhe tini ni bagui asukno hambai teibo chwng next o teibo porilainai kwrwngui tongdi.